Bandolo o Kristo msangombe na binyo. Onyola wenge di malalanga o kalata mienge ma David mwane na mtoba mwemba mwa boso. Ndena di malangamo esele biso dilonge tolonya kandenje. Tolonya kandenje, tolotu wandenje ya binyo bantolo. Umba jombe la dikom la su, loma kusa. Umba jombe la dikom la su, loma kusa. Tolonya kandenje, yesunde eniti kadikom la su. Umba jombe la dikom la su, loma kusa. Umba jombe la dikom la su, loma kusa. Tolonya kandenje, momenenda kane biso di lambo. Umba jombe la dikom la su, loma kusa. Umba jombe la dikom la su, loma kusa. Bonamna wa tete onyola bon bunya. Namsemo o e alango o dinala Yesu Kristo musungedasu. Amen. Mwenge mwane na mtoba mwemba mwa boso. Oten etila bena. Loba e diutamea lasu na nginyasu. Jongwane lambale o ndutu yese. Amen. O karata sunya ruala mumwemba mwende mwemba mlonde miba. Loba edibutamea lasu na nginyasu. Jongwane lambale o ndutu yese. Muna tete muna yeye. Yehova abisa bebiso tongwea na mutau na momenende e jongwane lambale ondutu yese. Ondutu yese. Muna tete muna yeye. Mun mwemba mwa pulande kwa lisane bisona. Tongika nyayandutu. Gena no diwele udongamene. Yehova momene mo nde e jongwane. Osibe ndutu topo. Gena no diwele dongamene. Nena o ten Yehova atiti jongwane lasu. Muna tete muna yeye. Nabina yapo ye biso jita langedi na okekise. Longele na je musoloki. Nde muna luba atitina awelebe musoloki. Okekise tobo ala makwala na jongwane lambale. Onduta suyese lende mo Yehova. Etengen sona di biye ninka. Etengen na di nenge ninka. Etengen na di dube ninka. Etengen na di bende longe na nika. Obo sobandu tutopo. Obo sobandu tutopo. Di songele na di ala Yehova di poti. To jeme alao. E jongwane lasu o ndutu yese. Di pusele nika. Di pusele nika. Nate nika etimbabe bisombale umota sunya titin. Jongwane lasu lambale ondutu yese ende Yehova. Amen.
na bolande wa masoma tetelo balandedi onyola yene yala momelemba na bie na betemedi tobo betiti oweni owa otiti no biso jongwane bola biso otete na kekise na no diwele odongamen o mun mudi to mune na dilakisane na wa we biso jongwane o ndutute esere na yene soka ebe esoka ya mbo edi jongwane obetemedi bao badi boa yene yala ebe esoka onyola motabe boa onyola nunu bola onenya ndolo onyola mkusa na bana banyuwe jongwane lasu o ndutu yese na masosme wa yova lobala lunge naninka ebisa bema mbuwa masunde na mwemba mongo na obetemedi bakekise disi pamblane disi bale ma onjeye na etiti owa wa jongwane lasu o ndutu yese na mabile wa asango onyola babese be na bamadaka bele bamabobisa be onyola babena bamense no sese lele mbale alango o makwasi mongo osebe babo jongwane o Kristo Yesu namse yene yala osuele pe biso otimbisele la mo kamwenge odinala tete muna na mdi msangi amen.